Akaso yama un elekshon antisipá, Konseho Supremo Elektoral ta kla pa organisá un elekshon si resultá nesesario. Den e leinan partin pará ku si na e momento ku disolvé parlamento bo tin 3 luna pa e siguiente parlamento por tene su, nos su promé reunion. Esei ke men den 3 luna bo ta kla. Mi ta kere ku nos ta kla. Dikon mi ta kere? Pasobra ya pasá na 2012, loke nos a hasi i en todo kaso nos a dokumentá masha bon ta kon e proseso tin kada otro ku tur su fecha, ku tur su rekisitonan. Pues awor aki ta un kuestion di saka e draaiboek i fekashi, na leu anterior pa kuminsá ku e preparashon. Nos aki nos tin kuasi. Ke men don kos ku ya pasá a sosodé, ma awor ya pasá tambe, kasi hopi, hopi no planeá e elekshon bin i dentro di 2 luna algu e elekshon a wòrdu organisá. Asina yamá Landsverordening Kiesreglement ta pa stimulá integridat. E ta enserá reglanan ku tur partidonan polítiko mester tene nan mes na dje. Segun artíkulo 3, tur partido polítiko mester entregá nan relato anual. Pero te ainda ta un partido so a kumpli ku esaki. E informashon ku mi tin na e momento aki ta ku en berdat ku e un partido so a entregá su relato te ku e momento akinan. I esta ku por ta último dianan tin algu ku a entregá ku no a yega serka nos ainda. Pero te ainda mi por konfirmá ku un partido a entregá. Por bisa tambe di kua partido? Bon, ta konosí ku ta partido MFK. Apesar ku tin un lei ku ta stipulá e reglanan finansiero ku partidonan polítiko mester kumpli kuné, e lei no tin sanshon kontra partidonan ku no ta kumpli ku esaki. Pues, no ta stroba e partidonan polítiko na partisipá na elekshon. E lei ku ta regla e finansiamentu di partidonan polítiko, den e lei ei, ta kos tambe ku a wòrdu papiá den pasado, mester e rekerí sierto kambio, adaptashon, pasobra no tin un sanshon den dje. Pues ora no kumpli, no tin un sanshon riba inkumplimentu ku loke ta pará den e lei.